Satu, dua. Sound check. Hei. Halo, satu, dua. Si, hei. Teke urammi. menunggu rombongan ini, pemirsa. Kita menunggu di gereja Kole, Kole Nanggala. Baru Saleko yang datang ini, yang lain belum. Saleko sudah standby. Owner. Halo, sound. Oke, baik. Cek, satu, dua. Cek, satu, dua, tiga. Cek. Yo, baik. Iyo. Anco murutan tena. Nah, nangka tayoyo boko saba' suara siar kita. Iyo. Mana nia tu suara? Halo, cek, satu. Ya. Yo, bisamo ki male, yo mo. Kembali ini nah. Maka mau, Pak Pen. Oh iya. Ya, oke, ayo kita jalan. Kita berangkat. Hoi, dao allo, da' mumallun. Kulla' parrang pako mai dao katimpora-pora. La diposulo parrang pako dao te lipu daenan, la kipobia borrong pako dao te lipu mangka ditarik. Ayo, ayo, ayo. Go, go, go. Go, go, ayo, ayo. Anu, kate tana rangin kapang lako anu, polisi. Oh, bombongan pa pole. Oh, iti mo. Ya. Kita nanoni ke situ saba' ditumbu. Iyo. Oh, male mo. Ya. Apa, Ri? Ya, to anu Kandaure, dolo komi. Oh, to nani Kandaure, ya. Ya. Dolo mo komi lako, dampi lako to anu, ya. Ya. Ya, mulai pakai empat patung dako tele, ya. Oke. Tedong, dolo komi. Ya. Koe la ditundan ia to da inde angin mangiri, la diruyang ia to da inde darinding. Anna iri ia to da angin tama pangngala' tamman inde dao lando lentekke. La nasimbo-simbo ia to da darinding tama kurra manapa' inde dao pini-pini. Kumua inde allo mangkamo kulambi'i kada. Tenmo ia kupau-pau te mane mangka to da kipelendu'e. Kumua inang la natiro pemanta ia to da to kumambongo bulawanta te dao Puang tallu sangapua bannang. Kumua la napaparrang ia to da Puang ari Matua lu dao mai tangngana langi'. La napaborrong ia to da to tumampa rara'ta lu dao mai lisunna Batara Tua. Anna dipobia borrong pai lan te allo totemo, anna diposulo marorrongan pa ia to da lan te kulla' to marassan. La dipobia borrong i lan te padang di Nanggala. La diposulo-sulo marorrongan ia to da i lan te daenan. To annan karopi'na nalili' misa' ba'bana sanglise' pentiroanna. Belanna nanai ia to da tunannang kalandona sangka', nanai ia to da bendan Inde layuk lamba'na palelean. Bendan ia toda ilan te padang di Nanggala, tu dannang ia toda ilan te daenanna to dipoda tu baine. Iamo nene' taponene'. To diporara-rarana, to dipobuku-bukunna, dipolomba-lomba makaise'na ilan te daenan tumbo pulau Nanggala tungkasanganna. Koe, na to Nanggala e. Da natiramban-ramban tondok budana lipang daenammu ilan te allo totemo e. Belanna inang tiseno-seno ia toda karewanna tiparanta-ranta ilan te lepongan tondok e. Masaimo anna dipelele, ra'ga-ra'gamo anna diissan. Dipelele dao te lepongan bulan, tiparanta ia toda lan te pandan matari allo e. Dipelele busarummu, diissan bubare kombok. Koe busarummu lako lu lelean uran, bupare kombong ia toda mintu' tiku lao e. Belanna inde kami anakanna dadian sola to mongosuna kianakan pakapanna. Koe inde sile'e to barra'na angga te mai silu' sitangke mayangna pakapawalan to mimi'na. La naolapa ia toda te tondok di Nanggala, la napolambananpa ia toda inde daenanna, to annan karopi'na nalili' misa' awa-awana. La naola ia toda, la umpatitengka inde kalandona sangka' la napolambanan ia toda. La umpatumepa inde layukna lamba' palelean tu nannanga ilan te tangngana tondok, ilan te lipu mangka ditarik. Hei, tondok mangka duka ia toda nanai bendan. Nene' tapo nene', to dolo tapo to dolo. To digente' duka ia toda. To dipoda tu muane esunganna. Ia toda to unnanna kada nene'. To ullupi maya-maya bisaranna, to dipotau bunga. To sikambi' duka ia toda kadanna nene'. To ummammai ia toda bisaranna to dolo dipotodolo anna dilandola lanni ia toda lammai padang di Sarira. Dilingka pa'taunanni ilammai pata' padang. Tonna untulak buntunna Bone, tonna ullangda' manetena to sendana bonga tollo pura dipelendu'. Iami pole balan sikadendenanna dilandola lanni tama padang di Nanggala, dilangka pa'taunanni ia toda tama te daenan. To annan karopi'na to nalili'i misa' aba-abana. Unnala ia toda kada balo' bisara misabunganna tonna sangkala panda nene' tapo nene' allo mina to kumua. Misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Tonna lambi'mi ia toda te allo ditanda balo', tonna dete'mi ia toda te kulla' mangka ia ditodingi rompo. Belanna ia toda to alloangina to attu pura dipelendu'e. Tonna unnala ia toda kada balo' bisara misabunganna inde anakanna dadian to bongosuna kianakan. Tonna langngan ia toda banuanna, tonna endek ia toda osokan pentiongananna, limbong ia toda dio ma'ballaran ampa' tasik, kumbone-bone dio ma'rantean tuyu. Dao tananan samba', dao tiku tambenna mananna banua. Ullando lalanni dukami ia toda to dipopalisu sarongna padang di Nanggala. Koe, ullangka pa'taunanni ia toda kambuno lepongna to annan karopi'na. Nalingka pa'taunanni ia toda inde lalang masangka'na padang di Nanggala. Nalando lalanni ia toda te mai payung matandena to daenan misa' ba'bana. Nalando lalanni duka ia toda te mai petoe aluk, nalangka pa'taunanni duka ia toda te mai to sisaladan sangka'na to palullungan te dao Puang tallu sangpuo bannang. Nalando lalanni duka ia toda te mai to pura dipilei langsa'. Nalingka pa'taunanni duka ia toda te mai to maimpun ditonno' bua matasak lu lan mai tangngana tau kamban, diembong lu lan mai alla'na tau buda. To digente' to langngan ia toda unnisungi kurapakna dai-dai. Daomi ia toda umbalumbun, rekkemi ia toda pasareongan. Umbalumbun ilan te tangngana tondok, pasareongan ia toda ilan te lipu mangka ditarikke. Ullando lalanni dukami ia toda te mai to dianna bara' ilan te tangngana tondok. Ullingka pa'taunanni dukami ia toda te mai to sibi' lupiran doti langi' ilan te lipu mangka ditarik ilan te padang di Nanggala. Nalando lalanni kumua, la ullangka pa'taunanni la ma'dokko diong ma'ballaran ampa', la unnisung diong ma'rantean tuyu to alloanni. Kumua mekutana londongmi ia toda te mai anak nadadian, mekutintian saungan ia toda inde bongsu nakianakan. Mekutana londong dukami ia toda te mai silu' sitangke mayangna. Meosiki tanda masiang toda te mai lan to mimi'na lako te mai to dianna bara' ilan te tangngana tondok. Meosiki tanda saungan duka lako te mai payung masangka'na lepongan bulan ilan te padang di Nanggala kumua umbamora sangka' la taangkaran, umbamora ia toda ada' la tapatume'pa ilan te padang di Nanggala dao mai te tongkonan borong sitetena dikkana inde patiran sangka'na inde ambe' kipoambe', inde pessompoangki te mamma' apa ia dao banuanna, rore to matindo ia dao osokan pentiongananna. Koe, mebalimi ia toda te mai la'lang masangka'na padang di Nanggala ma'tundu maleso ia toda te mai ta'dung kaissananna to annan karopi'na lako te mai anak nadadian to bongsu nakianakan to alloan dina. Kumua tenna pau-pau lako te mai anak nadadian to bongsu nakianakan tonna ma'ballaran ampa' ia toda to alloan ina tonna diong ma'rantean tuyu to attu pura dipelendu'. Kumua umbara ia toda susi to tindo bongimmi susola to mamma' karoemmi. Umbara ia toda susi to lu lelean uran. Den siaraka ia toda te mai sesanna mikande ra'daka mipatama kurin, mipokinalloi lalan, mipobokong ri lambanan. Tumbuku-buku tama te tondok, tiumba tama te pangaleon, tutung tama te tongkonan borong. Hei, mebalimi ia toda anak nadadian, ma'tundu malesomi ia toda te mai bongsunna kianakan, mebali ia toda te mai silu' sitangke mayangna, ma'tundu maleso ia toda te mai lan to mimi'na. Kumua tenmo ia toda passakkena Puang, susimo ia kaboro' To Tumampata te dao Puang tallu sangapua bannang. Kumua situru' passakkena Puang ri Matua dio lu lelean uran. Tonna male tumuntun tamman ri baroko. Koe untete ia toda tampo malolo, unnola ia toda panompoko doke-dokean. Koe umpolambanan ia toda tampona limbong. Langngan ia toda membua ringgi osokan rakka' sangpulona endekmi menta'bi eanan te mai. Talu tuku rakka'na inde anak nadadian sola to bongsunna kianakan. Suliomi ia toda ma'tundu maleso, langngan ia toda ma'kada to mangku mola unnolakanni kasangka la umpolambanangkan laiku lamba'na dandan palelean. Kumua la unnolakanni sapu randanan, la tumetekanni sarrinan bone-bone. Iami pole bannang seranna sola balayan sikarende'na. Anna tikumi ia toda te mai lantang tau la'bi, bendanmi ia toda te mai lakkean sura'. Koe, tunannangmi duka ia toda lantang dibeloi gayang. Koe, dirundunanmi ia toda patiran sangka'na ditete, malawanganmi ia toda ada' napoada' inde toannan karopi'na to nalili'i misa' ba'ba. Iamira pole bannang seranna balayan sikarende'na. Anna gumaulumu ia toda te tondok, kumanassaka te pangaleon. Koe! Naola ia toda umpatu mepa kalandona sangka'na polalan ia toda umpatitengka laiku lamba'na dandan palelean. Koe! Lako to sitaranaka padang malepongo pindan. Lako to silolloan daenan mangka ditarik ilan te padang ditondon. Ia tondokna sia nene'-nene' malo digente' to mellao sanga balla tedong, to turun ia toda sanga pangkung karambau. Nakua pa inde pa'kadanangki ten la kipau-pau namu bati' siosso'na padang ditondon. Ke la kiola pa ia toda te tondokmi, la kilomban pa ia toda inde daenam. Rokko kangkami ma'rindingi pala' unnola tondokmi kamu bati' siosso'na ne' malo. Diongkanni mulammu taruno ullomban inde daenan, daenan mangka ditarik. La naola te mai tarpu bulawanna to dipodatu baine rare tungka sangannae. La napolambanampa te mai bati' siosso'na pongo bata' lu lan mai padang di Nanggala. turu' passakkena Puang. La kipolalan sibalayan kaboro' To Tumampata. La kiola pasituru' pessiparanna kada nene', la kipolambanan pa ia toda sibalayan bisaranna to dolo kipotau bunga'. Kumua la kipolalan pa toda te tondokmi sisola inde. Ma'rindingi pala' kipolambanan pa ia toda sibalayan kulambu tarunoki kumua tang la tirambanra ia toda te tondokmi. Tang la lipangra ia toda te daengammi pakapanna koe, tang la tirambanra ia toda ma'kambuno lumu'. Tang la lipangra ia toda inde kete' tallu etengena. Belanna mangkamo ia toda unnala kada turu' maim ia toda umbaenan bisara misa' bumanna kumua la rapa' tallanga pako kita inde tallu etengena. La timmin-timmin koiko sikambi' umma'kambuno lumu' inde tallu bulinna. Belanna la kiola pa ia toda kipolambanan ia toda inde tondokmi. La kiola la umpatete malangan kalandona sangka' la kipolambanan. La umpatume'pa inde layukna lamba'na dandan palelean. Belanna inang susimo ia toda kada dianna balo' tenmi ia toda bisara ra'dan disituran-turananni liu dio mai nene' tapo nene' to dolo tapo tau. Kumua ke dipatume'pai te mai kalandona sangka'. Ke dipatengkai te mai lamba'na layuk dandan palelean. Anna diola te mai tondokna tau, anna dipolambanan ia te mai daenanna. Tondok ma'lipu ditariki. Napepasananmi ia toda nene' naponene' tontongmi ia toda disedan sarong. Diolai te mai lipu ditarik ke dilombanni. Ina susi dukamo ia toda sangka' tapo sangka' tenmi ia toda. Ada' tapo ada' dao tellepongan bulan dontingna pandan matari allo. Ke bendanni ia toda te mai kalandona sangka' tunannang ia toda te mai layuk lamba'na dandan palelean situru' alukna rampe matampu' sipanglola te mai sangka'na kabotoan kulla'. Kumua inang la tontong ia toda la tarundunan bulo situru' alukna tibambangi. Inang la ra'dan ia toda la tatete malawangan situru' te mai sangka' natibambangi. Oh, ya, oke, oke. Kumua ianna bendan ia toda te mai alukna rampe matampu' tunannang te mai sangka'na kalambunan kulla' anna langngan ia toda ma'sapuran ada' nendek ma'sarrimbone-bone. Koe dikombongo ia toda te mai sullena tonna mararre-rarrena ambe'. Ditampa ia toda te solon-solonna inde pessompoan anna dipabendan ia toda te mai digente' tau-tau unnangka'. Iamora bannang siranna pakapanna balaya rende'na. Angki kumombong sangatiangkaran tumampa sangke'deran. Lu lan mai padang di Nanggala ilan padang toannan karopi'na nalili' misa' ba'bana. Kumombongkanni sangke'deran tumampa sangatiangkaran. La male la untambui inde solon-solonna inde ambe' tonna mararre-rarrena pa ia toda. Inde sulle-sullena pessompoan tonna umpotendeng patendengna. Kumua denna upa' dipoupa' paraya tapoparaya. Anna situru' ia passakkena Puang sipangalola ia toda kaboro' to tumampa rara'ta te dao Puang tallu sangbua bannang kumua. Iate mai mintu'na apa diangkaran pakapanna te mai. Apa dipatume'pa situru' alukna rampe matampu' inang pariwatannan la esung pataranak. La pariwatannan dao mai tongkonan nene'na la esung pataranak lu dao mai banua nene'na la pariwatannan ia toda lako anakna dadian esung pataranak ia toda lako to bungsuna kianakan la pariwatannan ia toda lako te mai sile' to barra'na esung pataranak ia toda lako te mai silu' sitangke mayangna la pariwatannan ia toda lako te mai mintu' lan to mimi'na. Anna pomasakke ile pongan tondokna pomadarindingi te mai lipu mangka ditarik. Koe la napomasakke ia toda te mai tallu lolona. La napomadarinding ia toda te mai a'pa' taurinna belanna disoyanan situru' aluk mellao langi' dipatume'pa sipalayan sangka' napaturun guntu' Puang tallu sangbua bannang. Koe diangkaran duka ia toda situru' ada'na lepongan bulan dipatume'pa ia toda sipalayan sangka'na pandan matari allo. Iamo ia toda ada' tontong dianna batu silambi', nenne' dio ton karangan siratuan lu dio mai to dolo lentenan panikuan anna tontong ia toda ditu mamma' ra'dan. Diruyang to matindo ke bendanni te mai sanglindo susinna, ke tunannangi ia toda te mai sangpa'duananna, ke bendanni ilan te tangngana tondok. Tu mete sapu randanan ke tunannangi ia toda ummo sarrinan bone-bone. Oke, baik. Sepertinya kita sudah sampai di lokasi penjemputan patung, guys. Di apa, Tondon le? Di Tondon. Tabe' rokko inde lu ba'ba dikasiri' datu siman rokko inde tarampaka dikatangka ampu lembang. Da'na tiramban tua'mi, da'na li'pang parayammi. Belanna rampokanni te attu totemo tu'tunkan rokko te lu ba'ba dikasiri' datu. Tiumbakan tama te lu ba'bami situang ma'ku lambu lima. Tu'tunkan tama te tarampaka dikatangka ampu lembanga sitinaya ma'ku lambu taruno. To bua tang senga'-senga'ra ia tang laen-laenra toda. Angki lombanni tondokmi, angki ola lu ba'bami. Inderi ia toda sangka'na kalampunan kulla' tu dipana'ta ilan padang di Nanggala, inde alukna rampe matampu' tu ra'dan dipatume'pa ilan daenan tuannan karopi'na nalili' misa' ba'bana. To kumua rampokan tama te tondokmi situru' passakkena Puang tutungkan tama te daenanmi sipanglola kaboro' to tumampata te dao Puang tallu sakke. Kumua inang la tontongkomi la masakke ra'dakkomi la magariki. La masakkeki sisola kaboro'na to tumampa rara'ta la madarindingki. Umba ni? Sisola. Oh. Mobil parkirukku tigisi. La masakke lu ba'bami la madarindingi karampangami. La ma Tampi maki kepala, guys. Nah, tampikan kepala. Dipalele maraka iya te ninanna anu. Garaga patung. Oh, memang bilang mo ya pale, guys, na sebelumnya di Jalan Poros Tondon. Wow, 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 wow. Mambela pa? Oh, oh. Wah, jong mo ya pale liu. Bisa apa tu tu madu misa tepa. Ko molioki jalan-jalan te, guys. Lan Borong, Ambe'. Iya. Udah tadi komite jaringan nih. Wah, tidak ada jaringan. Tae' na melo jaringan, pemirsa. Oh, den omo. Tae' jaringan rupanya di sini, guys. Jadi, mohon maaf jika tidak terlalu lancar jaringan. Rupanya Garaga Workshop ini sudah pindah tempat di sini, pemirsa. Welcome to Garaga Workshop. Benar, benar. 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 Oh, duduk. Oh iya, oh iya, mirip toh? Mirip. Mana, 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 mana? Mana? Oke. Oke, baik. Ya, betul. Iya, iya. Wah, kurang bersapu ini. Iya. Iya, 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 iya. Oke, oke. Kakek ya, kakek. Oh ya, ini cucunya mirip sekali ya, guys. Iya. Nah, kalau mau lihat aslinya kakek, ya, ini saja lihat. Tapi dia masih muda. Iya. Nah, begitu nanti ketua. Mantap. Iya, oke. Iya. Kita, oh, ini ya, kakek anu dari Bangkele Kila ini kayaknya. Oh, bukan. Dari Kesu. Ada dari sini, ada di sini. Makassar katanya kami. Makassar. Makassar deh. Kayu apa kah dibikin? Nangka. Oh, nangka. Oh, berat kalau nangka. Nangka, tirangkat. Ini nangkanya dari anu, ini bapak yang siapkan kayu ini. Iya, iya, iya. Dari Mangkutana. Oh, dari Mangkutana ini diambil kayunya. Dari kebun sawit. Oh, iya, mantap. Ini anu nangka tua sekali ini pasti. Bagaimana ini, berapa sudah penonton ini? Ya. Apa nama akunnya? Ini cucunya ini yang mirip sekali dengan patungnya, guys. Itu juga cucunya yang paling nakal itu. Iyo kah? Dia nakal. Berapa ceweknya? Masa dia taruh semut di belakangku tadi kemarin? Wah, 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 wah. Belum ular. Iya, iya, iya. Oh, ini masih garaga skulptur ini? Hah? Iya. Oh, yang pindah dari bawah? Dari bawah pinggir jalan. Oh, iya, iya. Ada patungnya kakek anu ini yang dari Bangkele Kila. Bangkele Kila, iya, itu ya? Yang mana ini? Ah, laki-laki dia. Oh, ini kayaknya. Oh iya, ini. Itu kayaknya. Ah. Oh, ndak, namanya jadi ndak terlalu ini kah? Ah, bukan. Bukan, kayaknya belum selesai dia. Apa pi ditunggu ini kah? Tunggu, tunggu, tunggu. Ah? Transaksi dulu. Oh, begitu. Ya, ya. Oke, baik. Kita melakukan dulu transaksi sebelum barang diangkat. Mantap. Oke, baik. Pandu ni te anakku, jadi. Om, bisa spill nominalnya kah? Gimana? Bisa spill nominalnya? Kurang lebih 40 juta. Oh, kurang lebih 40 juta ini. Dengan perongkosan. Dengan sudah sampai di tempat? Ya. Oh, ya. Kurang lebih 40 juta ini. Iya, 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 iya. Ya, taruhlah 50 juta, guys. Ah, sampai dah. Bagus juga kalau mau dibilang. Iya, lengkap mereka. Awas. Ya, anu, lihat, anu, komando, Om. Oke. Oke. Kita angkat Opa. Awas, awas, kepalanya, awas. Opa Jerry, guys. Dolo mo kuminde, Om. Pele nene'. Kakek Jerry. Bagaimana caranya pegang? Nanti naik kaki. Aman itu, aman, aman. Om, kosongkan dulu bagian depan, kita ambil gambar. Tapi Bu Rita, ada tali di situ, tali merah di sini, bukan, bukan. Belakang kursi. Kenapa maju di sini? Hah? Oh, mau diikat. Oke, baik. Anak-anak yang besar badannya, le, napi lagi. Aku paling bori pedolo, lania, lania. Ada, ada, ada. Iya. Ini kami sampai bongi ki. Kita di tongkonan apa ini, Kak? Halo. Pindah rumah. Eh, pindah rumah ya, Bunda? Oh, sudah berapa lama di sini? Sudah berapa bulan ya? Enggak, belum sampai 1 tahun. Oh iya, pantas kami lewat di bawah. Oh, mana mi ini tempat patung sini? Rupanya, iya, garaga. Rupanya sudah pindah. Tambolang di Kondo. Oh. Oh, di Tambolang. Di Tambolang. Oke, baik. Di tongkonan Tambolang. Iya. Tambolang. Tondon, Tondon, Tondon. Tondon, Tondon apa yang dapat ini? Tondon Matallo. Awas, Tante. Jangan kalau di depan, dia di samping saja. Wah, ya duka te musikna tanta dami tu mantap juga ya. Lagu baru den, den om lagu baru le. Jona sebelah kanan tu kupori le, tibubu manida ko na aku mi pa apa susi. Iyo to da. Iyo, da ko mi ko tidak susi bodi to. Oke, Bir, maju. Sabar, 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 sabar. Ada lo. Sabar, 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 sabar. Tapi ketik, Kak. Om, adakah tempat bagiku di situ? Oh, tidak ada. Waduh. Bagaimana mi ini? Pelan-pelan saja, pelan-pelan. Apa salahnya? Oh, ko male mo komi kianu, la torro mo kan kami. Eh, kampekan da tongkonan le. Dere ko to mai. Betara na. Oke, baik. Kita kembali ke Borong.